Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata? Kalĩvũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa katano wa matukũ 26 ma mwei wa kana, mwaka nĩ 2028. Nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩtu ya kyeva kwĩkũmbĩla Kasikeu Makueni ĩtina wa andũ ana kwasya thayũ na angĩ 11 kũkwata maũmĩsye kũu angĩ thanthatũ matanoneka ĩtina wa ĩloli kũemewa. Ene nthĩ ala matũĩte vakuvĩ na silanga wa kwa Matinga ũkamba wa Matu kwendeka mathame ĩtina wa silanga ũũ kusũa na kwĩkĩa mathayũ maingĩ mũisyonĩ. Magavana atatũ ma kaunti sya Masakũ, Makueni na Kitui ungu wa mwavulĩ wa SEKEB kũkomana kũneenanĩsya ĩũlũ wa maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na Inspector General wa Volisi Japheth Koome kũtũlwa mũtĩ kwa kũema kũvika syĩkalonĩ sya mbunge kũsũngĩa makũlyo kũkonĩa mũvĩa wa volisi kũlikĩlĩĩlwa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũkwatĩanĩe kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Twĩambĩĩe maũvoo maitũ na maũvoo ma kũmakya vala nĩ kwa kũsĩĩwa mbanga ya kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Mwatinene ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni, ĩtina wa ĩloli ĩla yĩkuĩte andũ mbee wa 10 kũteta kũinga ũsĩ wa Mwatinene na ũla wĩusũĩte kĩw'ũ. Andũ ana nĩmatiwa nĩ thayũ mbanganĩ ĩĩ, vala angĩ maendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Sultan Hamud. Kũatĩanĩa na minista mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Makueni, Elizabeth Muli, nĩ kana andũ ala angĩ matanakwatĩkana nĩmaendee na kũmanthwa kũu. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni yumya ũkany'o mũvyũ kũla kwĩ ene nthĩ mevetange na kũkĩla mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ. Nĩ livoti yake Caleb Kyalo. Nĩ wa saa 7 twelekele saa 8 sya mũthenya, nĩw'o kĩsanga kĩĩ kĩkĩkie ũsĩnĩ ũũ wa Mwatinene. Maloli elĩ ala mekuĩte kĩthangathĩ na ala melekele Kasikeu kuma Sultan Hamud mavika ũsĩnĩ ũũ mambie kũũngama, na ndeleva wa ĩloli ya mbee akwata vinya na oona akĩle kĩw'ũ, na kwa vaati ya Ngai akĩla nesa. Ndeleva wa ĩloli ya kelĩ nake oona mũnyanyae nĩwavĩta vate thĩna, akwata vinya andũ mbee wa 10, amwe ala me ĩlolinĩ ya mbee na angĩ ala me ĩlolinĩ ya kelĩ, namo makwata vinya na malĩsa ĩloli ĩĩ ya kelĩ na mambĩĩsya savalĩ kũkĩla ũsĩ ũũ. Kĩla mateĩsĩ nĩ kana ĩtina wa masaa mavũthũ, amwe moo nĩmekwasya thayũ, kũu angĩ makyovow'a kĩw'ũnĩ na kũsembw'a sivitalĩnĩ wa sub-county ũla wĩ Sultan Hamud. Mĩsivi ĩno yambĩĩsya kũsambaa kwĩsĩla mĩtandao ya WhatsApp. Na kwa mĩtũkĩ, minista mũvĩanĩ wa ũiiti ũla yu nĩwe ũkwatĩĩe, Doctor Elizabeth Muli, atũmana ũtũmani wake, na vala waeleisye kana nĩmatũmie ambulance vamwe na kĩkosi kya kwĩtana andũ. Na ĩndĩ kwĩanana na ũvoo wa mĩtũkĩ, nĩ kana andũ nyanya nĩmo mavikiw'e sivitalĩnĩ ũũ wa Sultan Hamud, na thanthatũ mavutĩwa me na maũmĩsyo manini, kũu angĩ maendee na ũkwata ũiiti. Mbikĩa vau, ũtalo wa mĩĩ ĩla ĩkwatĩkanie kumana na mbanga ĩno nĩyavikĩa mĩĩ ĩna, kũu maũvoo angĩ makĩweta kana ve mwĩĩ ũmwe wakwatĩkana, maũvoo ala matanamba kũĩkĩĩthw'a. O kavindanĩ kau, ũsĩnĩ wa Muonĩ kũya Emali welekele na ũkĩa, mwĩĩ wa mwaitũ ũmwe nĩwonekana ũkuĩtwe nĩ kĩw'ũ. Ene nthĩ vaa makĩemeewa nĩ kũlika kĩw'ũnĩ kyu na kũwĩtana, nĩkwĩthĩwa nĩ kĩw'ũ kĩ kingĩ. Meeliwe nĩ kana nĩ mwĩĩ ũmwe wa andũ ala metha makw'a nĩ kĩw'ũ kuma ũsĩnĩ wa Mwatinene, na ũla welekelye kĩw'ũ ũsĩnĩ ũũ wa Muonĩ. Mbua mbingĩ yendee na ũkũsĩwa vaa Makueni, ũtũmani wa silikalĩ wa kaũnti ũkĩkany'a ene nthĩ kwĩvathana na mbũsĩ ila syĩ na kĩw'ũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na nĩtwĩkwatya kĩla mwene nthĩ nũkwĩthĩwa ayĩsũvĩanĩa na mbua ndakavikĩe kwĩthĩwa ailika mũisyonĩ wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ. Ene nthĩ ala matwĩe vakuvĩ na silanga wa kwa Matinga, na mũno mũno isionĩ sya Mathauta, Matuu, Yatta, kauntinĩ ya Masakũ nĩmendeka kũthama nĩkwĩthĩwa me mũisyonĩ ĩtina wa silanga ũyũ kusũa na kwambĩĩa ũtũla, na no vala ĩkanisa yĩmwe o vamwe na mĩũnda ĩkuiwe nĩ kĩw'ũ kya silanga ũyũ. MCA wa wodi ya Matuu na ũla nĩ Judas Mbili Ndawa nĩwamenda ene nthĩ aya kũatĩĩa ũtao oyu vate kũvũthĩĩsya nĩ kana kwĩvetangana na kwasya mathayũ kumana na kĩw'ũ. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Yatta, Ben Mũsaũ, ena maũvoo asu kwa ũliku. No ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ vala silanga ũyũ wa kwa Matinga ũtũlie na kũkua ĩkanisa yĩmwe o vamwe na mĩũnda ĩla yĩ vakuvĩ, na vala ene nthĩ isionĩ ithi na ala maviaa kwĩtha me mũisyonĩ mendeka kũthamĩĩa kũndũ kũtũlu nĩ kana kwĩvetangana na mũisyo wa kĩw'ũ kĩĩ. Andũ ala meakĩte katika nzĩa sya kĩw'ũ, no ũseo mũndũ ona ate mũtavya akeveta. Yu tĩ ũneena vaa ve ĩkanisa yakĩtwe vala spillway ya silanga yaĩtesĩlya kĩw'ũ. Na mũndũ ũsu nĩnamũtavisye namwĩa vetanga, na ambĩa ngavetanga. Naĩ namũkũlilye ũngĩ ambĩa, "Mheshimiwa Ekoma, kĩla kĩkethĩwa ikyo ngetĩkĩla." Yu ĩtoka tethĩa ũtukũ ĩkanisa yĩendie, mavati onthe na aya kũya mindonĩ. Na teka no wathaisye akatwaa vandũ vangĩ, mavati asu mbwatũmĩa kwa ĩkanisa. Lakini so far, nũkwatie damage. MCA wa kĩsio kĩĩ, Judas Mbili Ndawa, nĩwamenda ene nthĩ kũatĩĩa ũtao yĩla waumw'a vate kũvũthĩĩsya nĩ kana kwĩvetangana na wasyo. Nĩasya mbua ĩla yuie ũtukũ na ya mũthenya, nĩyuie mbua mbingĩ mũno vyũ. Na ndasya silanga ũsu nĩusũie vyũ. Na ngalĩko ĩno ya nthĩ nĩtoona ũkũta wombũkie ngalĩko ĩmwe. Na ĩvo tũkũlasya andũ ala matwĩe ngalĩko ya ĩtheango ya silanga, nĩmakũlya kwa ndaĩa me very careful. Nũndũ kĩw'ũ kĩkavonoka vaa, nĩ ũyũkua andũ kana kĩkaumĩsya andũ. Kwoou nĩndaũmakũlya kwa ndaĩa, mũtinda wa matũmanĩ, na ala angĩ mũtwĩe lainĩ ĩsu ya Mathauta, tafadhali. Moona mbua yũkĩte, ĩvetangei vakuvĩ. Na vatonyeka, mbua ĩtonya ũua ũtukũ, yu ĩkamwĩthĩa mũkomete. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa, ona bado ĩkũvoya too, no mũka ũkakomela kwaku. Nĩ kenda ũkethĩa at least maisha menyu me secure. Kĩla kĩngĩ ngwendaa kwasya nĩ masilanga aa ũndũ twona mailyĩ. Nĩtũnenzie tũkwate kĩw'ũ, na kĩw'ũ kĩkũthi ingĩva mbee ũndũ twenda. Kwoou twendaa twasye andũ mesũvĩane na isyĩw'ũ vyũ, nũndũ tũikwenda kwĩw'a ĩla tĩnakĩw'ie kwa mavoko, tĩyenda kĩw'ĩka kũu kwitũ. O ĩngĩ, Ndawa nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ aya meĩthĩwa maimantha nzĩa sya kũthiũũa kĩw'ũ silanganĩ ũyũ, aimenda mesũvĩane na masilanga maingĩ ala me isionĩ, na mayĩeka kũtũa vakuvĩ na nzĩa sya kĩw'ũ. Nĩtathiũũka silanga syonthe ila syĩ Matuonĩ, na silanga ĩla twoona yĩ vaa ĩna kathĩna kidogo, nĩ ĩno nengĩtawa Kasika. Lakini vinyanĩ wa Ngai, mbua nĩkũvĩta, na silanga ĩsu nĩkũtiwa ĩna kĩw'ũ. Meanwhile, nĩtũũtia twa engage andũ, nĩ kenda kĩw'ũ kĩĩ kyumĩte ngalĩko ĩngĩ kĩndaivatĩwe, wĩthĩe kĩũka kũna ũkũta direct, wĩthĩe kyasyoka the other side, nĩ kenda silanga ĩsu tũmĩsecure. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Magavana atatũ ma kaunti sya Ũkamba ala nĩ Mutula Kilonzo Junior wa kaunti ya Makueni, Wavinya Ndeti wa kaunti ya Masaku, na Ndakĩtalĩ Julius Makau Malombe wa kaunti ya Kitui nĩmatwaĩĩsye kĩkalo kya kũneenanĩsya maendeeo ma kaunti isi itatũ sya Ũkamba ungu wa mwavulĩ wa SEKEB, kĩkalo kĩla kĩtwaĩiw'e ovisinĩ wa White House wa gavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, vala maũneenanĩasya maũndũ me kĩvathũkany'o ma maendeeo ma kũtethya ene nthĩ ma kaunti ii syĩ itatũ sya Ũkamba. Maũndũ aa nĩ kwĩvo kwaĩlw'a kwa myako ya malelũ kana infrastructure, wosany'a wa koti na ũalyũku wa nzeve. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masaku, Daniel Mwongela, e nthĩnĩ wa ũmbano ũsu. Nthĩnĩ wa ũneeni wa vamwe magavana atatũ, ĩtina wa kĩkalo kyu kĩla kyatwaiwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, ungu wa nzama yĩ mwanya ya SEKEB, nĩmenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla kwa mũvea wĩ mwanya wa wai wa inandũ kwongeleela inandũ ila ivathĩawa kaunti ithi syĩ itatũ nĩ kenda kwaĩlya mawalany'o ma maendeeo kauntinĩ ithi. CRA must acknowledge that funds must follow functions, and that is the revenue sharing formula, and that the revenue sharing formula must take into consideration the additional risks and pressures on the healthcare that the bloc faces owing to the accidents occurring on the transnational Nairobi-Mombasa highway. Further, we resolve to lobby members of the National Assembly and senators from the SEKEB bloc to join us to defend devolution and champion the SEKEB position when the CRA revenue sharing formula is tabled in Parliament. We note with concern the lack of data on water scarcity from the Kenya National Bureau of Statistics. We hold the position that water scarcity must be included as a parameter for determining revenue allocation among the counties. Kũkonya ũkũno ũla umanĩte na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya na kaũntĩnĩ ino itatũ sya Ũkamba, vala ene nthĩ aingĩ malasimĩkĩte kũthama mawĩkalonĩ moo na angĩ makasya thayũ. Yu magavana nĩmakũlya ene nthĩ kaũntĩnĩ ino itatũ mesũvĩane mũno mũno na mĩisyo ĩla ĩtonya kumana na mbua ĩsu, mayenda silikalĩ ya katĩ yongelange ũtethyo ũla ĩkũnengane wa kũtetheesya andũ asu. We note that the Kenya Meteorological Department has warned Kenyans to brace for more torrential rains. We urge residents of the three counties living in low-lying areas to move to higher grounds as soon as possible. Residents are also advised not to drive in heavy rains and avoid sheltering under trees to avoid lightning strikes. We request the national government, other persons and organizations of goodwill to come to our aid and help in rescuing efforts and resettlement. Ĩũlũ wa kwaĩlya kwa maũndũ ma malelũ na myako kaũntĩnĩ ithi itatũ sya Ũkamba, kana infrastructure, kwa vamwe magavana nĩmakũlya vethĩwa na ngwatanĩo, o ĩngĩ mayenda na maũndũ ma ũalyũku wa nzeve, namo mathĩnĩkĩwa na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana nĩ kenda kwaĩlya mawĩthyũlũko kaũntĩnĩ ithi itatũ ya Masakũ, Kitui na Makueni. While each county is responsible for the development of their respective road network, where there is need for construction of bridges to improve connectivity, the counties will jointly budget for the exercise. We will continue lobbying the national government to support infrastructural projects in the SEKEB region so as to unlock the huge potential of the three counties. With respect to climate change, environment, and natural resources, ladies and gentlemen, climate change affects the entire planet, and its effects are only too familiar with us, with the latest being flooding in many parts of the world. Other effects of climate change include drought and extreme weather. As leaders, we must take action to mitigate the effects of climate change. The three counties of Kitui, Machakos, and Makueni, working with the national government agencies, are in the process of effecting measures to address such challenges. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa White House kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mbunge nene vamwe na ĩla ya Senate nĩyanenga mĩthenya mũonza maminista ana na nzama ya magavana COG mavike mbee woo, no kana kũelesya kwa ũtheu nĩkĩ vethĩĩtwe na ũkũno kana kĩkono mũno kũthĩnĩkĩa mũkomo wa matakĩtalĩ na athũkũmi angĩ sektanĩ ya ũiiti ala mĩkomo yoo yelekele myei ĩlĩ oyu. Ũu nĩ kũatĩanĩa kana nĩ ĩtina wa kĩkalo kĩla kĩvanĩwe kũtwaĩw'a kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũlea kũendeea ĩtina wa maminista na ituĩ nene kũlea kũvika na kũtuma kĩlea kũendeea. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Ilovi, Benjamin Mwaka, nũtũmbanĩsye. Mbunge nĩyevĩta nĩyũmbanĩtye kwosea matambya mavyũ magavana, o na ethĩwa nĩ kũmavata ilovia sya kaũntĩ, ta nzĩa ĩmwe ya kũmalasimĩthya manenge ndaĩa ũthũkũmi wa mbunge. Nĩ kĩvoko kĩla kĩũmavalũkĩla maminista kauta ala nĩ ĩtina wa kwĩtwa mbungenĩ no kana kũmantha ũsũngĩo wa mũkomo wa matakĩtalĩ matanavika kwĩ ũmũnthĩ. I want to tell the chair of the Council of Governors that she has lost my support as one of the people who firmly believe in devolution, as one of the people who actually was going to advocate on the floor of the Senate that the position taken by the COG on division of revenue is the right position. I might just switch and start supporting the treasury position that these governors, they have no respect for any institution and they don't deserve the money they're asking us for. Honorable Kiborek, these people have money. Fining somebody 500,000 shillings in today's world is nothing. So we had enhanced the fine to 2 million shillings. We want you to pass that amendment very quickly, Honorable Nyikal. We want powers of arrest. We want parliament to have powers to arrest people. Because I know where Waiguru is right now. If I had those powers, I could bring her here. When your bill on the summons comes to the National Assembly, we'll actually raise the figure to 5 million, and we'll be able to make sure that there is arrest and even imprisonment for 6 months. Mena ũthatu mwingĩ, amemba ma nzama vamwe ya Senate na mbunge nene ya ũiiti nĩmaweta kĩkalonĩ kyoo mayĩsa ĩtĩkĩlya maovisa anini mĩvĩanĩ kũvika mbee woo kũsũngĩa makũlyo maminista ala mena kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa mũkomo ũla ũendee wa maovisa ma ũiiti nĩ Mwandu Susan Nakhumicha, Mwandu Florence Bore, Moses Kuria na Njuguna Ndung'u, ala onthe matanavika komitinĩ ĩĩ kwĩ ũmũnthĩ. I've heard my good friends, the PS, saying that the Cabinet Secretary of Health is in another function when this country is bleeding, when people are dying, when hospitals are closed. The Council of Governors, who are busy running around agreeing to everything they are being told by the executive, and that they know that health is devolved and their hospitals are closed, are not here. The chairperson of SRC, who has involved herself in the matter, that there is a CBA which was agreed upon, is not here. Mr. Chairman, we cannot continue, you know, entertaining such contempt. When we call cabinet secretary, we call cabinet secretaries. We are not calling permanent secretaries or directors. Those are not in our standing orders. Na nĩ kumanwa na kĩvũthya kĩĩ, vala onayo nzama ya magavana ĩtanavika, vala ona ũneenany'a kũkonya kũĩva na silikalĩ sya kaũnti ũiiti. Ũthũkũmi ũũ na kũũtũnga silikalĩ nene nĩwambĩĩa. You should tell us what to do with this bunch of arrogant governors. Either we starve them the budget, or we can make a painful and emotive decision to return the health back to national government, as much as we are saying we devolved it for posterity. I have been a proponent of devolution and I support devolution. I have never agreed with members of parliament and my colleague senators on reverting the health function to national government. But from this, I am 40% persuaded. It's only 10% remaining for me to cross to the other side. Because it would be easier for us to go and look for one CS Nakhumicha than try and look for 47 governors. Parliament is the highest apex, is the highest institution on this land, and Kenyans are looking upon us to have some reprieve. We cannot fix anything in this country if we do not have people, or if we don't have healthy people. You should issue a communique to all the private hospitals not to attend to all these governors and members of their families till we find a solution to this problem. We have been put here by Kenyans who have elected us to serve them. A strike cannot exist from 13th of March. 54 days. Kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Komitii ya kũũngamĩa kũatĩĩwa kwa katiba mbungenĩ nene nĩyamũtũla mũtĩ Inspector General wa volisi Japheth Koome kwa kũlea kũvika syĩkalonĩ sya mbunge ĩĩ kũneenanĩsya maũnyungunyĩsyo ala methĩĩtwe vo ma kũlikĩlĩĩlwa kwa mũvĩa wa volisi. Komitii ĩĩ ĩtongoew'e nĩwe mũyũmbe wa kaunti ya Kiambu, Gathoni wa Mũchomba, nĩyaweta kana nĩvikĩĩe kwĩthĩwa yĩmũmantha Inspector General wa volisi nĩ ndethya wa yumĩla Angelina Musee na maũvoo asu. Ĩtina wa komitii ĩĩ kũkwata maũnung'ĩsyo ma mawĩthyũlũlũko mate maĩlu ma ũthũkũmi kuma kwĩ maovisaa ma volisi, nĩmonie nĩ waĩlu kwĩta aũngamĩi ma mũvĩa wa volisi o vamwe na Inspector General wa volisi Japheth Koome kũneenanĩsya maũnung'unĩsyo aa vala Koome ũtanavika syĩkalonĩ ii. Twĩmbanĩte komitii ĩla ĩsiasya kana katiba nĩkaendee na kũsũvĩwa kana nĩkaendee na kũimplementiwa. Twasya ũmũnthĩ twĩtĩte the National Police Service Commission together with the IG, nĩ kenda moke ũtũelesya ĩ makusanĩsya nĩkĩ na makusanĩsye andũ maitũ na athũkũmi maitũ ma polisi maendee na kũũmĩa. Nĩtwaneenania maũndũ maingĩ, na ta komitii twasya nĩtũũlikĩla wĩthe ngusanĩsyo isu syoo nĩtũkũeka nĩtũũsyĩ address ta komitii ya bunge through kũchange mwĩao, through kũmeta. Nĩmatũtavya syĩndũ mbingĩ mũno, IG ndanooka. Komitii ĩĩ ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa aka kauntinĩ ya Kiambu, Gathoni Muchomba, nĩmaumanĩa vanene kũlea kũvika kwa Koome kũneenanĩsya kĩndũ kya vata ta kĩĩ, vala matĩsya kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ ethĩwa syĩko sya mũvĩa wa volisi kũlikĩlĩĩlwa nĩ kũendeea. There seems to be a very clear intention to sabotage the way the National Police Service Commission is supposed to operationalize according to the Constitution of Kenya. And to make it worse, the issues we have heard today from this retreat clearly indicates that the current IG, Bwana Koome, has a problem, and that is a personal problem. Because there cannot be a situation where the previous IGs, the Boinnet of this world that were there, didn't have these issues. Kumjulisha ya kwamba hata sisi tumechaguliwa na wananchi, na tunajua hata wananchi wetu pia wako na shida, lakini tuliamua kuja hapa for the sake of the security of this country. Because what is going wrong, even if he goes to rescue those that are affected by floods, he is still not sorting out the larger picture of lack of security. Number two, even if the IG is very busy, I'm sure he has two deputies. He should have sent their deputies, his deputies into this representation. Ayumbe nthĩnĩ wa komitii ĩĩ evo mũyumbe wa Kibwezi East Jessica Mbalu na mũyumbe wa Mwingi West Charles Nguna nĩmaweta kana mũvĩa wa volisi nĩwaĩlĩte ĩthĩwa wĩyũngamĩte, ĩndĩ Koome nĩwĩthĩĩtwe eũlikĩlĩĩla vala yu maelesye kana livoti ĩla makwatĩte nĩ kana vena namba nene ya maovisaa ma volisi makwatĩtwe nĩ mesilya na ĩngĩ kwĩyumya thayũ, o vamwe na mathĩna ma kũlea kwongelwa mĩsaala nĩ kumana na mawĩthyũlũlũko mate maĩlu ma ũthũkũmi. Oyu twĩ na ripoti sya asikalĩ maitũ, angĩ mekwĩyandĩka mĩtĩnĩ, angĩ mekũkw'a, angĩ mekũolwa mĩsaala, angĩ matakwata promotion, angĩ meũtwawa kũndũ kũte kũseo, na matina allowance, na matina housing. Kwoou maũndũ asu onthe, ta twĩ members ma committee ya mbunge ĩla very powerful, nĩ to make sure twatia legacy ya ũtatũa maũndũ asu. The person who is supposed to enforce and ensure the law is followed by all Kenyans, he is violating the law and the constitution. So, based on what we have said, we have unearthed this problem. You have witnessed so many cases of suicide. What is happening is the IG himself is frustrating the officers and even the National Police Commission. So we are just reiterating our disappointments as a committee responsible for oversighting the constitution. We are mad and we have to ensure that the IG is removed from the office immediately. Kavindanĩ kau, ayumbe aa nĩmaweta kana nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu wa ma Inspector General ala angĩ, vayethĩwa na manung'unĩsyo ma mũthemba ũũ, vala yu maweta kana Koome nĩwaĩlĩte kwĩkasa kũĩkĩĩthya kana mũvĩa ũũ nĩwakwata ũthasyo wa kwĩyũngamĩa. There is a serious concern and there is a need for the IG to come and explain themselves, and he also need to make sure that he gives the commission, the Police Service Commission, independent, to leave it as an independent office, as has been, of course, given by law. So that's the problem, and obviously he seems to be dodging our meetings. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ ĩ Angie, livoti ĩsu yake kuma ngalĩkonĩ sya Mombasa yĩthĩwe ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Ngewa yaku nĩ ya vata. Vai ngewa nene mũno kana nini mũno. Ambĩĩsya ngewa yaku ũmũnthĩ kwa kũvingũa Absa One account na ũyĩkwatĩa ũseo wa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kĩla mwaka kwĩsĩla mbesa ila wiĩte akauntinĩ. Download app ya Absa Kenya nĩ kenda ũvingũe akaunti. Absa, your story matters. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo kauntinĩ ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, nĩwatwaĩsye ĩseso ya kũvingũa ndovoi ya ene nthĩ kĩsionĩ kya Masukanĩonĩ, wodinĩ ya Mũumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, vala ene nthĩ methĩĩtwe maitambũka mĩendo mĩasa na mũno ĩvinda ya thano nĩ kenda kũtava kĩw'ũ. Nĩ mũlati ũla waakiwe nĩ ĩkundi ya Emergency Locust Response Program katĩ wa ngwatanĩo ingĩ, na vala ene nthĩ mbee wa 1500 mekwĩthĩwa maitetheka kumana na mũlati ũũ. Livoti yake Lina Mũsangi. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi kauntinĩ ĩĩ ya Kitui Mbaya Kimwele, na ũla watongoesye ĩseso ya kũvingũa ndovoi ĩĩ, nĩwaweta kana mĩsyĩ mbee wa 1500 te kũi kũtetheka kumana na kĩw'ũ kĩĩ, na vala wakũlya ene nthĩ methwe motũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kwĩkonĩa na ũĩmi wa ũng'ithya wenda irrigation. Kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũtetheesya mĩsyĩ mbee wa 1500, 1500 households. Na natata kwĩka ĩsavu, ng'ombe ila syĩkĩtha syũnywa kĩw'ũ vaa nĩ ng'ombe wa 7500, na mbũi mbee wa 15,000, na mang'oi mbee wa 1000. Nĩ sawa sawa? Kwoou kĩw'ũ kĩĩ kĩũmũtetheesya na kwĩka kĩndũ kĩtwa irrigated agriculture. Vaa no ũtave kĩw'ũ wasonge vaa mũũndanĩ kwaku, wanyithya mboka. Sawa sawa? Nĩtũkũlya akina mama ala me vakuvĩ ĩthĩ mwa ĩthĩla na tũmĩũnda kitchen garden ĩthĩ nĩmwekĩa kyaũ? Mwekĩa tũsukuma, mwekĩa cabbage, nĩmwekĩa kĩndũ kĩngĩ. O ta ũu nĩwakũlya ene nthĩ masũvĩe mũradi ũũ wa kĩw'ũ kĩĩ, ũndũ ũmwe na kũendeea kũthingĩlĩĩla maendee na kwĩyandĩkĩthya ikundinĩ no kenda kũendeea kũtetheka. Nenyu mũkwĩkale mwĩyũmbanĩtye ta ikundi, kethe mwatetheka. Nũndũ tũseũvye cooperative kĩla area, kĩla ward ĩna cooperative. Ĩthĩle no mũmbanie ngetha yenyu. Na kĩngĩ mbua yendee na kua nĩ kũmasa kĩw'ũ, kũtava kĩw'ũ. Na kwĩ na ing'ang'i. Andũ maitũ malikie nĩ ing'ang'i kũmanwa. Lakini nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ, na nũndũ wa gavana witũ, methi kumwa nĩ ing'ang'i menda ũtava kĩw'ũ kũya. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala matetheka na mũradi ũũ, na vala meũweta ta manyamaĩte mũno nĩ mũo wa kĩw'ũ ĩvinda ya thano, vala mekũelesya ta ũũ. Ithyĩ tũnathĩnĩkaa mũno ĩ kĩw'ũ, nũndũ tũnakyumasya ũsĩnĩ wĩtawa wa Nzelia kĩ mũnyũ mũno, na tũkumya tiaa na kũla thano. Ĩndĩ yu twĩtũnga mũvea nũndũ kĩw'ũ twakwata vaa kwitũ, tũkwata kĩw'ũ kĩseo, kĩw'ũ lĩu ũkavea tũnaĩsaa lĩu ũte mũvĩvu, ĩndĩ yu twĩ na ũtanu mũvea. Kĩw'ũ kĩĩ twakĩkwata, yu twakĩkwata. Ũndũ ũmwe tũkanywa wĩthĩe tũithi kũasa kũnyw'a. Tũkaĩma nakyo twĩthĩwe na tũshamba tũnini, shamba ngunia, wĩthĩe mũndũ nũkũkwata mboka. Na kĩkatũtethya, tũnengete sukulu te ĩvaa Masukanĩonĩ Primary na Secondary, wĩthĩe andũ asu mai na thĩna. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Masukanĩonĩ wodinĩ ya Mũmonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Atandĩthya anini kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a makwatane ikundinĩ kana makwate ũtw'ĩko kuma kwa silikalĩ kũtwaĩsya na kũthanthasya viasala syoo. Ũkũlyo ũũ ũmwe nĩwe mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi yĩla eĩkomanĩte na ngwatanĩo ya atandĩthya ma malikiti ovisinĩ wake vala waweta makundi ma ũtethyo na mũvĩa ya silikalĩ ĩtonya kũtethya atandĩthya me nthĩnĩ kwĩsĩla ikundinĩ vala o na ũu waweta kana kũkwatĩkana kwa maendeeo kũkakũsĩĩwa silikalĩ ethĩwa yatheesya ilovia kwĩ ene nthĩ kwĩanana na mwolooto wa silikalĩ sya mĩtũũko. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ Dan Mwongela nũkũtũelesya mbeange. Mũnini wa ngavana Francis Mwangangi ndaneena kavindanĩ kala wakomana na atandĩthya na ene syanda angĩ kuma ngwatanĩonĩ ite sya kĩsilikalĩ nĩwakũlya atandĩthya asu makwatane nĩ kenda kũkwata maendeeo kuma kwa mĩvĩa ya silikalĩ o na ĩla ĩte ya kĩsilikalĩ. The first thing, ya kwanza, muungano. Unganeni. Unganeni kwanza kama Kongowea Market. Mkuwe kitu kimo. Alafu gavana wetu hapo ataangalia aone hawa watu, hawa mama, hawa wananchi wa Mombasa wanajua nini wanataka. Pia hata hawa wa Machakos, unganeni. Inaniguza sana wakati naona vikundi vikundi, hawa wanataka kwenda hii, wengine, umoja wenu nguvu yenu. Ndio? Unganeni, msidanganywe. O na ũu vo nĩwaendeea na ũthuthya silikalĩ ya katĩ ĩtiũwe ilovia kwa ene nthĩ, na wete kana kũtiũwa kwa ilovia kwa ene nthĩ nĩkw'o kũendeea kũete maendeeo maingĩ kwa ene nthĩ. The way to go, the way to go is decentralization of both resources and decision making. As a country, if we can follow that route, as a continent, if we can follow that route, I'm sure we can go far. These many developed countries, Bwana CEO, name any at random, none has ever transformed without going a decentralized way. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ mwene kĩvĩla wa soko wa Malikiti, Francisca Mune, na kenda kũlya atandĩthya onthe mũsyĩnĩ wa Masakũ maeke kũlete siasa maũndũnĩ ma maendeeo na kũla ũmwe kũthũkũmĩla mũvĩa ũla wathĩĩwe. Kũlya kwa ndaĩa syonthe, mũndũ w'onthe wĩ Machakos County, eew'a vandũ vaumĩla mũlati ũũtethya mũndũ, aũvokee nesa na moko melĩ, na siasa mũyumya vo. Kĩla kĩseo, ngavana ethe esĩ, deputy ethe esĩ, lakini ve tũmũndũ tũngĩ aa ĩtina twambĩĩaa kĩtĩsĩ tũvw'aa tũla tũthenge tulĩlaa anyia, tũu tũthenge tu tũkulĩla anyia tũikwenda. Eka mũndũ akwate wĩa ũla wake, ũla ũnyuvĩwe. Etha wĩ wa government, lũma government. Etha wĩ wa county, ĩkala county. Na etha wĩ wa kĩw'ũ, ĩkala kĩw'ũ. Na etha wĩ wa soko, ĩkala soko. Kwoou ithyĩ tũikwenda mabishano maũndũnĩ. Kĩla mũndũ athũkĩwe wĩa, etha nĩ kativu kĩtheka, athũkĩwe wĩa ũla wake atethye. Etha nĩ mwololo, athũkĩwe wĩa ũla atethye. Andũ monthe ma trend manewe wĩa ũla woo matethye w'o. Lakini ũvoo wa tũsukũ twĩthaa kũu ĩtina kana andũ moneka ũkew'a asu na ala, ithyĩ tũikwenda Machakos County. Na ngavana nandĩkĩwe nĩ ndeto isu. Ithyĩ tũikwenda ũvoo wa nzukũ Masakũ County. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ovisinĩ wa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ. Komishna nzamanĩ nene ya mbunge Johnston Muthama Nduya nĩwavũthĩĩsye ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, aiweta kana ene nthĩ ma kaunti ĩĩ nĩ avinyĩĩe mũno. Aineena mathikonĩ amwe kĩsionĩ kya ya Katine Masii kauntinĩ ya Masakũ, Muthama nĩwaweta kana vena kĩvathũkany'o kĩnene mũno kwĩ athũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ walianĩlya na kaunti ila ingĩ, ayasya kana ene nthĩ ma Masakũ manatũngie ngũĩ nthĩnĩ wa ũteti wa kaunti ĩno. Kavindanĩ kau, Muthama nĩwaweta kana we ndeneenea maũndũ makonetye siasa. Ĩndĩ nũnyũ nenyu mwalamĩlye siasa sya Masakũ syatulumũkana na syaesa ũtw'ĩka siasa serious, nũndũ ũtongoi ti kĩndũ kya ngũĩ. Ũtongoi wĩ nũma nĩyĩũmĩe. Na wenda ũmanya vandũ vala ve matata mũno nĩ ũtongoinĩ, wĩ syĩndũ itatũ. Kĩndũ kya mbee nĩ kĩkw'ũ. Wĩ ũtongoinĩ, kĩkw'ũ ũtembeaa nakyo kĩ ngusunĩ. Ti ta kĩĩ yu kasisi unatuambia iko mbali kidogo. Ya wanasiasa maendaa nakyo kĩ mokonĩ. Ya kelĩ nĩ kyovo. Nĩmũneew'a ũndũ ĩnakwatawa saa 6 na wĩoo? Ndinakwatawa nũndũ nĩ kyonze kana nĩ monzoo ya mũndũ. Nĩnakwatawa nũndũ ĩneanasya kaũ Paul Mwindi ya Kĩlelo. Bwana ũsu aĩ kaũ, mwĩsĩ inyw'ĩ. Akambona mũimanya na ngamwanĩa vaa kũkathi ũtuka mwĩsa ũmanya mũtumĩa ũsu aĩ ũ. Nĩkyo kĩnatumaa nĩkwatwa nũndũ nanyungaa take na nĩ wa nthakame ĩsu. Kĩla kĩngĩ kĩ ũtongoinĩ nũkya, mũndũ wa siasa na mũtongoi anenganae kĩloi akathi ũtiwa ate kĩndũ. Kwoou yu siasa mũnaitw'a kĩndũ kĩwanza kya ngũĩ, yu ĩndĩ sisyai mũkombee vaa kwenyu na mũikombea na isio ila ingĩ sya Kenya. Ithyonthe yu tĩkũnĩtwe kĩvoko, mwambĩte kwi, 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 kwi. Nakwa namwĩthĩa, nakwa ndiamba kwi, kwi, kwi mũno. Na ĩndĩ mũthya nĩ kana silikalĩ nene o vamwe na ĩla ya kaunti nĩsyendekaa kũvatha ilovia sya kũkitana na mbanga sya mbua isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, nĩ kana ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ mbua mavikĩĩe kũkwata ũtethyo. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa komitii ya Senate maũndũnĩ makonetye ũsesei na ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaunti ya Kisumu na ũla nĩ Tom Ojienda, nĩ kana silikalĩ nĩnevangĩte kũkitana na mbanga sya kĩw'ũ, ũndũ ũla ũkũweta kana nĩw'o ũtumie namba nene ya ene nthĩ maũmĩa na angĩ kũvikĩĩa kũtiwa nĩ thayũ kumana na mbua nene ĩla ĩendee kũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Kavindanĩ kau, nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aiweta kana nake seneta wa kaunti ya Lamu, Joseph Kamau, nĩwakũlya silikalĩ sya kaunti kũtũmĩa ilovia sya kũkitana na mbanga kũtetheesya ene nthĩ ala makwatie wasyo. Kama nchi. Sawa. So, nafikiri ile muhimu ni kuwa tuwe na matayarisho yenye kukiwa na mafuriko kama tumeyaona na mvua nyingi, vile tumeona, tuwe na ile mipango mazuri ya kutatua hayo mambo. Kusema kuwa pahali kama Athi River, kwa mfano, tumeona mafuriko ambayo hayajaonekana kwa nchi kwa miaka mingi. Nairobi imekuwa na mafuriko yenye haieleweki. Na kusema kuwa serikali inafaa iwe tayari kuwa kukiwa na mvua nyingi vile tumeona, tuwe na ile mipango ya emergency, si tu pekee kwa serikali kuu, lakini pia kwa counties. Kwa sababu counties ndio wako na ile inaitwa emergency funds ya kupeana ama ya kusuluhisha mambo ya mafuriko ama emergency yakitokea. Na counties zote zinakuwa oversighted na Senate. Tunaangalia hizo funds vile zinatumika. Na huwa kuna counties zenye wako na pesa za kutumia kwa disasters na hawatumii. Wanakuja na Senate kama hawajatumia yale pesa. Kama kamati ya Public Investment Fund, mi nakaa kama kamati vice chair ya CPIC, County Public Investment Funds. Hayo ni mambo tunaona kuwa kukiwa na taabu ama emergency kama hizi, ndio yale pesa inafaa yatumike. Nchi yetu imekumbwa na mvua ambayo ni kubwa sana, ambayo hatujawahi kuishuhudia kwa muda, na tunaomba kama viongozi kwamba wananchi wetu ambao wako katika sehemu ambayo ni sehemu hatari waweze kutoka na wajitafutie mahali pazuri ambapo wanaweza kukaa ili kuweza kusalimisha maisha yao. Pia natoa wito kwa serikali kuu iweze pia kuzingatia na kuweza kushughulikia wale watu ambao wameathirika, ikizingatiwa kwamba kuna watu saa hii wameweza kupoteza maisha, zile familia zao pia ziweze kusaidiwa na serikali. Na pia vile vile tunasema ya kwamba wale watu ambao wako katika hatari ya kwamba wameweza kuharibiwa mali zao, pia serikali iangalie vile ambavyo inaweza kusaidia wale watu. Kuna siku nilikutumia text. Na ĩndĩ ũsu wĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Masiwa Kĩtaka, na ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Tiwa nesa.